Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tewriqt-agi n Bedma, ara d-yawin ɣef lḥala n tegnawt, seddaw tegnawt, imi ass-akini d yiwen n lḥamu d ameqqran i d-yeɣlin ɣef temdint n Tizi Uzzu, ɣef tmurt n Leqbayel, lḥaqiqa tamurt n Lezzayer merra ass-akini, yewwet-d yiwen n lḥamu i ɛlayen, nwala kan yuli lḥamu-yakini, yessaweḍ ar 37, officiellement 37 les degrés, meɛna yella wanda iɛedda kter n wayakini, ça dépend les endroits. Dagini Tizi Uzzu iɛedda 37, zemreɣ ad awen-t-garantiɣ. U diɣenni, azekka yezmer lḥal diɣenni ad ikemmel wayakini ɛla ḥsab akken t-id-nnan srabes n tegnawt. Azekka diɣenni ad ikemmel, yezmer ad yaweḍ ar 42 tuccar, voilà, neɣ ticcert tis 42 tseddarin lḥamu ara yaweḍ azekka. Azekka n wass n lǧemɛa. Donc, yeḥma lḥal, akken teẓram, nekkni dagini Tizi Uzzu, nezga-d yiwen n couloir, iruḥ akkagi ar Blida, Blida ar Xmis Melyana, ruḥ ar Ɛin Defla, Relizane, ruḥ akken ayamma d Mɛesker, d yiwen ukuluwar yeḥma s waṭas, mkul aseggas nettɛic lḥamu-yakini dagini. D acu kan, lḥamu-yaki yettawi-d iɣeblan, bien sûr, lexṣaṣ n waman, yettawi-d diɣenni kra iɣeblan n ṣṣeḥḥa, akken lḥamu ifetted, tfetted lmakla yettnuzen di rrestaurat, di les commerces, donc yettawi-d malheureusement des intoxications alimentaires, ama deg wayen ara d-taɣem, d les pizzas, neɣ kac ḥaǧa, ttḥadarut, xeẓrut ayen ur twalam ara mačči d ajdid, ur t-id-ssaɣut ara. Ayen twalam yeddépassi le délai-ines, ur t-id-ssaɣet ara. Ttḥadarut iman-nwen, ttḥadarut diɣenni ula di tmeɣriwin, acḥal d abrid i d-tella l'intoxication alimentaire. Ayɣer? Axaṭer ad ssewwen zik, umbeɛd ad ḍewlen di lfaḍur neɣ deg imensi, umbeɛd yettawi-d iɣeblan am wikini. Donc, ttḥadarut, ttḥadarut ɣef waya. Aṭas imekwan xuṣṣen waman, xas akken xuṣṣen, ilaq imahat ayen yellan ad t-jjirin s tin leɛqel, akken ur ttḍeggiɛen ara. Nettwali tiswiɛin, même dagini i temdint n Tizi Uzzu, nettwali wid yessiriden tikeryas-nsen, lweqt ideg ixuṣṣen waman, nettwali mačči kan tikeryas, tiswiɛin d les trottoirs, ssiriden-ten s waman, amer d lebɣi, taɣiwant ad d-tdexxel iman-is deg wayakini, ad tinterdit leḥwayeǧ-akini, umbeɛd win iɛeddan ɣef wayakini, ad t-verbalizin, axaṭer mulac ad d-teɣli tedyant iṣeɛben, umbeɛd ansi ara d-tawiḍ aman? Twalam d acu yeḍran i watmaten-nneɣ di Tyaret, ad d-ifk Rebbi liser, ncallah. Xas akken i ddewla tura, atan nesla belli ttqelliben ad xedmen akk ttawilat ilaqen bac ad sen-ssiwḍen aman, ad ilin waman di Tyaret, ncallah. Ayɣer? Axaṭer ɛla ḥsab awal i d-yewwi lwali n Tyaret, yenna-d, Allah ɣaleb, le barrage neɣ agelmim ameqqran i sɛan din umi qqaren Bexxadda, yeqqur, yeqqur, ulac ageffur, ulac, amek ara txedmeḍ? Donc, ɣef wayakini, diɣenni, ilaq nettmenni, ncallah, ar zdat, tamurt-nneɣ ad tebnu ibaraǧen nniḍen. Aṭas ibaraǧen i tesɛa tmurt-nneɣ, mais diɣenni, xas akken aṭas, drus par rapport à les besoins. Ncallah ad ilin. Imi ara xaṣṣen waman, mačči ttxaṣṣan ara kan ɣef bnadem, ttxaṣṣan ɣef ttejra, ttxaṣṣan ɣef iɣersiwen neɣ lḥayawan, di lɣaba, malheureusement, imi ara yili ixuṣṣen waman, ur ttafen ara anda ara swen, tiɛwinin ttɣarent, amer lebɣi ad fekkren, ad xeẓren amek ara ttaǧǧan imekwan, anda ara ttaǧǧan akka aman i lmal n lexla, ara d-nini, ɣef wayakini, amer lebɣi les associations ara iḥerken di temsalt-akini. U le plus important akkit, bien sûr, kul seggas, imi ara yili lḥamu am akini, yettawi-d aɣbel n tmes, ttḥadarut, ur ttḍeggiret ara ddexxan kan akka n'importe où, tiqerɛunin, amer lebɣi kul yiwen ad yexdem lmeǧhud-is, mačči kan mbeɛd melmi d-teḍra tmes ad ttɛeggiḍen akken s-yenna winna, yenna-yas: "Ṭṭes ar azal, teqqareḍ balak balak." Non, non, ilaq uqbel aḥezzeb yugar leqḍaɛ, akken qqaren di lemtel diɣenni. D waki i d awal i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, acḥal ayakini ur d-nexdim la le direct, les vidéos nessenqes, axaṭer neɛya cwiya, surfut-aɣ, ɣef wayakini ur d-wwiɣ ara, ur d-xdimeɣ ara le direct. Ncallah akka kra n wussan ad d-nuɣal, ma nufa iman-nneɣ xir n lḥal i yella akka tura, ncallah ad d-nuɣal, ad nuɣal ar leqdic-nneɣ, ad wen-id-nettawi kul ma yella kra d ajdid, ad awen-t-id-awiɣ di Kabylie News Télévision. Voilà, tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, tettwalim dagini la météo ass-agi d uzekka. Donc azekka tezmer ad taweḍ 42 les degrés neɣ imahat ktar. Voilà, ilaq yiwen ad, surtout leɛbad meqqren, ilaq ad ḥadren iman-nsen, ur ttneqqilen ara. Ticki ara yili lḥamu yuli akkagi, tettaɛer la déshydratation, ma yeffeɣ bnadem meqqren, yezmer ad idewwex s yiṭij, iṭij qessiḥ, wama tura i tili, le degré-akini di tili, donc à l'ombre, wama ɛad ticki seddaw yiṭij qessiḥen, qerriḥen, surtout ma yella yiwen d aferḍas ur yersi ara tacacit, teṣɛeb, ttḥadarut, voilà d acu awen-id-iniɣ. Wwiɣ-d kan akka awal ɣef wayakini, surfet-iyi ma ṭewleɣ kra fell-as. Bien sûr, ad nuɣal mbeɛd ɣef leqdicat nniḍen, ladɣa ayen yeɛnan addal, yeɛnan la JSK. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.